А вот сейчас же мотивация. Прошу сабскрайбинкит и даже лайк, а нас мне реке пинегу, как че пасатус. Тай ва. Вы матите ману кту видео. Аж жадю со савого гери, со савого гери драгу густу. Ir aš nemažai kartų miriau. Tai jau žinote, koks aš esu nuogas. Dabar. Na, gerai, gerų ginklų man reikia.
Gerai, dar paskutinį raundą palošiu ir užbaigsiu YouTube'in, tai va.